ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯇꯤꯆꯔꯁ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯊꯥꯏꯈꯅꯨ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯅꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯇꯤꯆꯔꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯒ ꯀꯞꯄ ꯕꯣꯔꯅꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯄꯥꯂꯣꯟꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯤꯆꯔꯁꯗꯦꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯒꯤꯐ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯅꯪꯁꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯒꯥꯔꯖꯤꯌꯟ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯖꯤꯌꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯄꯤꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯈꯥꯛꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯝꯕꯤꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯖꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯈꯔꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯌꯧꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯇꯤꯆꯔꯁ ꯗꯦ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯤꯄꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯅꯩꯅꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯜꯂꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯔꯤꯖꯜꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ So, my dear students, believe in yourself and please be obedient to your guardians. Adom isana thazabiu, adom isagi ima ipa halamansin haiba inbiu, mahi tambada chang naibiu. Adom khangning bagaloinana, ikau lang ba bagaloina school la lakpiu. Adu irabadi school si matam pumnamakta nakoy oiduna laigani, ozasing nakoy oiduna laigani, ozagin nungsiba Sahajok mateng pumnamak nakoy ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯥꯗꯪ ꯊꯝꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ngasi ithai school da tambiriba satra satri singna ojagi damak ojagi asam khodol pi dun ikai khumnari ban mil asi yam narau je aisu adubo ICMC gi committee convener amoina matam sangna wajarak laba aina pamjaba motadi isa isu satra singna hona jaribadu akoi committee da ju khatang khangan biraga akoi da committee da gi piga da banati ojada ngasi thawai yobiriba satra satri singna ngasi gumna lakadoriba makha taba numit singda su mapung phana school kabiba school sangna ne kabiba aina pamjai thawai yoba satra ma ne satri ma ne ujaningi adubu no makara ga sahi makarak taba parkha thamda da lakputidi akoina khatang pamjati
ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯩꯗꯁꯨ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯎꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯊꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯦꯔꯦꯟꯁꯁꯤꯡꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯊꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯌꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯪꯕꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯨ ꯄꯨꯖꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗꯨ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔꯗ ꯎꯅꯖꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯆꯠꯆꯔꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕꯗꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯒꯣꯜ ꯃꯦꯗꯥꯂꯤꯁ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ MA ꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯖꯤꯌꯥꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯒꯥꯔꯖꯤꯌꯥꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯀꯥꯞ ꯊꯥꯕꯤꯗꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯏꯁꯇꯤ ꯇꯛꯄꯤꯗꯅ ꯇꯤꯐꯤꯜ ꯀꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯣꯡꯎꯞꯇꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝꯁꯦ ꯁꯤꯐꯧ ꯁꯨꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯏꯁꯇꯤ ꯇꯛꯂꯛꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯔꯦꯟꯁꯁꯤꯡꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯊꯥ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ SMCꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔ ꯀꯀꯥ ꯏꯕꯣꯜꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩ 5-10 ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯀꯠꯆꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯀꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯒ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯅꯥꯎꯟꯁꯤꯡ ꯕꯨꯠ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯤꯐ ꯄꯤꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯔꯤꯁꯥꯏꯇꯦꯁꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯤꯁꯥꯏꯇꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯁꯥꯏꯇꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯕꯤꯒꯅꯤ Halo. ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯈꯨꯝꯃꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯖꯒꯗꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯂꯥꯎ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯍꯣ ꯆꯨꯔꯣ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯂꯥꯎꯊꯔꯣ
Lanjin maton thumat lo Pasoy nurabi tawtharo Unam pakhang kunjaro Kaunu kaunu nong o Loi jing loya nong o Thank you Thagachari mathang asidi Karam Rahul W Lamhem Lanchenba of class 2 Sang trong sang ma mi tong ba kot tuna irol lagasana bate apa temarem bi thank you Mathang Nancy Kalam class 2 Mathang da sem sadru lebiu Lystrom Karina of class 3 Aina ngasi tijadriba sare ngasi mamingdi Tamban kaubi lai nungsi Angang aina di pamjaido Hek pabudi ngamjade Ising irai rasat pana Angau batamban Angang batamban Pomsa nabi tamban Ai di luang na pamjaido Thank you Thagachari mathang asidi Lystrom Karina of class 3 mathang ke sem saduna lebiu Ako'y nangasi tijagara sa sige maming sangai o sangai kaubi sirongbi sangai kaubi phajabi mi na koti thinare nangi sida layami nangi sida lolami phumdi mara asida nangi nayum oduna laibasibu nungai boy layu sangai o nungai na bu layamu nang hanau purake thank you Thagachari mathang asidi Mandino Karam of class 3 mathang da sem saduna laibio Laisam Mairaba and Saramba class 3 Aina ngasi tijagadriba sare ngasi gimengdi pun Hapun kang nanbi reba pundi kang nanbi ising amna khaurange nangi ising aing ba khajik ta buthak sage punda thamba ising di amna ingi hawido ising amna khaurange pungi ising aing ba khajik ta buthak sage thank you Thagachari mathang asidi Khuraizam Ayingbi of class 4 Ngasi ako'y natijagadriba sare ngasi gimaming mataw tanggani Kaksigi mataw tanggani sumanong balerita ba Itungi mataw tanggani tinabapot ni matasin ba Numiki mataw tanggani ngan nahawang ngan nasuba Hawangi mataw tanggani ingat tapon ba Pangmaygi mataw tanggani siya Lepalite na sangsan ba Layrangi mataw tanggani Layrangi mataw tanggani Petok pa puning haraw ba Upangi mataw tanggani Matam sulakodan mumpa Thank you Thagachari aigi chalanina phajarabai sai sareng ama thibirambagidamakta mathangda kokachari thongam panthoi mathangda kokachari Rishikanta and Achom James Over the mountain, over the plain, over the river, here come the train. Carrying passenger, carrying men. The plane over the river, here come the train. Thank you all. Thagachari mathang asidi Haisnam Baby Rani of class 4 Khoi na ngasi tijagidriba sayang sige mamingdi Ima Manipu Kurumjari Ima Manipu singsang lawuk tholibi ture riklasi asam wa pijom laitengbi ritu taruna thokanbi jarik mapan tharibi nongthai mau lingnibi
Manipur Mangan Nairibi, Malem Satna Power, Bibi Thousand Palem. Oh, thank you. Thagachari mathang asidi Karam Jameson of class 6. Mathang same sa Rabbit is has a rabbit. That is. That is. Thank you. Thagachari mathang asidi Konjam Mangan. Sayang asik mamang di sana. Sana lebak tu pok pani, sana lebak tu saw pani, tiken dah jadu nang narasinga irabo, lintoy ngambi kay dia lu, makoi maca masuni, akoi Manipur highway se, sana nama yung kabram, lupa nama peloy bala, baiga chandrai pong na fam, si jale bigi sana fam, lamdam sida pok pani, akoi Manipur highway se, thongna kay dawat na, ayam singda sanangani, dharma de kari nonduna, hijaya tambo ongani, sakti de kari tanguna, Manipur na fuyo hantani, thabi ki mang chalai ke, sadi hona muti Her party of class 5. Mahaki sariyanggi maming na Kombire. Kagi song, amadi, dance, fancy parrot. Pumnamak laijari, lengbirakliba pumnamak na hariba program sing asi puna mijeng taminaraga loibo phabu saruk yaminasi haijari. Thank you. Mindi Kombire, Kabila Fenawa Kombire, Ranga Suyeng Raga, Man Balay, Singanata Uraga, Ramni Wakana, Tamoy Jando Pantui, Anubungi Machuni, Satena Satri, Lamda Satulapada, Hanung Jajaba, Lamperogolandam, Tachala, Kombire, Kombire, Aigitawana Kodare, Sajipala, Kungi Chera Panaba, Kombire Satam Lage, Lying Kuksami, see the by Imale, see the B, and Niki Masai. Thank you. I see teacher the was I see maming the little bar. Once I saw a little bar come hop, and I cried little bar, will you stop? I was going to the window to say how do you do, but he shook his little tent and away he flew. Thank you. Lokshin biu. Aikoina. Aikoige angamba sai tagi mayam da seba tawjabani khanbiduna amom tang lokshin biduna ngahak pothaminasi